Azul d ameqqran ɣef kra n win iheddren lhedra-agi, anda yebɣu yili, zdaxel tmurt n Leqbayel neɣ berra i tmurt n Leqbayel, deg Lamirik neɣ deg Luṛup neɣ anda nniḍen. Ass-agi, Ḥsen Valenciennes ad d-ihder ɣef sin wawalen, d awalen. Yuɣ lḥal ad kumaṣiɣ deg la date, xaṭer ilaq-iyi kra yellan, la vidéo ara d-xedmeɣ ilaq ad tesɛu la date-ines. Ass-agi aql-aɣ le 18 octobre 2024. Ad uɣaleɣ ar widak-nni fi iqerḥ akken wul-iw daymen, widak-nni ur tettuɣ ara akken yal tikkelt gar ad d-lliɣ aqemmuc-iw belli ad d-hedreɣ i telwiḥt-agi, ilaq ad d-gluɣ yes-sen. Ma mazal-iten deg leḥbus, ttwaḥebsen, ikkes-asen wawal, tekkes-asen tiṭ-nsen belli ad walin, ikkes-asen umeẓẓuɣ-nsen belli ad slen, ur ḥebbseɣ ara. Wigi ɣur-wen akk lexbar-agi ad yi-ttabaɛen, a wid i yi-ḥemmlen, ɣef menhu i d-nniɣ lehdur-agi, ɣef yigad igren zdaxel deg yexxamen, firmin fell-asen tiggura. Ineɛbas! Ur ukiren ara alɣem, ur ukiren ara axxam, ur ukiren ara la banque, ur nɣin ḥedd. Hedren-d, ẓran, slan, gren-ten ar lḥebs. Ihi Ḥsen Valenciennes, Ḥsen deg Uqbu, Ḥsen deg Ulma, ur iḥebbes ara. Ihi awal-iw ass-agi-nni ɣef sin wawalen, fehmet-iyi-ten-id mliḥ mliḥ. Ay igad yessnen, neɣ mi igad ur nessin ara, ilaq ad lemden. Ihi, sin wawalen-agi menhu-t? Ɣef tiddukla, tiddukla lxuf, tiddukla lkuraj. Tiddukla lkuraj, aql-i zzegs, d Ḥsen, voilà. Ur ffireɣ ara iman-iw. Yella kra n wass i wen-ffreɣ iman-iw, kra yellan d lḥaǧa zgi twalam-tt. Ma yella urgaz neɣ tameṭṭut ara yi-d-ikksen lekteb deg ddunit-iw, aql-i ssawḍeɣ ɣer 83 ans deg leɛmer-iw, ad d-iruḥ ad yi-d-iqabel. Ma yella wi yi-d-ikksen lekteb deg kra yellan d lḥaǧa, ad d-iruḥ ad yi-d-iḥcem, ad yi-d-ikkes lekteb. Zemreɣ ad nɣeɣ iman-iw. Win ara yi-d-ikksen lekteb. Wagini qqaren-as lkuraj. Tlata iberdan deg ddunit-iw d aturirist. Mačči d aturirist, mačči d lɛebd i yukren neɣ i ixedɛen neɣ i yenɣan. Ur ruḥeɣ ara ur nɣiɣ ḥedd. Ur nɣiɣ yiwen. Nniɣ-ten-id tlata iberdan d aturirist. Aql-i ferḥeɣ s yiman-iw, lliɣ d aturirist axaṭer d win mi qqaren lkuraj belli ad tiliḍ deg lǧiha iḍeɛfen. Lliɣ daymen, toujours, ɣef lǧiha n lḥeqq. Nniɣ-t-id acḥal iberdan, 41 sna i lliɣ deg lǧiha n yigad yekkaten belli ad yili lḥeqq. Le Front des Forces Socialistes, d amilitant n FFS di 79, 1979 i kecmeɣ FFS. Rnu tidak nniḍen i fi kkateɣ ɣef teqbaylit-iw, le MCB, 10 snin. Rnu tinna Tamazɣa, imi i qeblen l'autonomie, nekk bɣiɣ l'autonomie di 90. D lkuraj, tiddukla lkuraj. Tura, lkuraj daɣen i tiddukla, aql-i ddukleɣ. Tura nniɣ-d annect-agi, tella tiddukla lkuraj a Leqbayel. Tella tiddukla Lkuraj, tella tiddukla Lxuf. Tura tiddukla-nni Lxuf, d widak-nni yeqqaren akkenni, aql-i d amilitant politique deg Paris. Ula d nekk zemreɣ ad d-iniɣ aql-i d amilitant politique n Valenciennes, mi yiwen ur d-iẓer ni tagi, ur d-ẓerren ara tagi, tagi daɣen ur tt-ẓerren ara, ur sɛiɣ ara, widak-nni d-iqqaren akkenni, l'Algérie indivisible. Ilaq-iyi ad ẓreɣ yuqem-d drapeau-nni n 1963, 1963, ad t-id-yuqem ɣef uqerruy-is neɣ ɣef uɛrur-is. Llan igad d-ixeddmen drapeau-nni, llan. Widak-nni ur s-kkiseɣ ara. Ittusemma winna mačči d lkuraj. D igad yeddan d lǧiha tameqqrant. Widak-nni zemreɣ ad ten-id-iniɣ. Am widak-nni yeddmen akken bleu, blanc, rouge, de 1954 jusqu'à 1962. Yedda d lǧiha yeqwan. Llan Leqbayel yellan din deg lǧiha-nni. Le 1er novembre 54, yenna-as non, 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 deg lǧiha-agi yeqwan akka. Ddaw bleu, blanc, rouge. Mais en 1962, yuɣal nuni d leɣwal. Heddreɣ-d ɣef yigad yellan din idewwren. 1960, 61, uɣalen steɛmilen. Aṭas i yellan. 1961, steɛmilen rewlen deg l'armée française. 60, à partir de 60, steɛmilen rewlen deg l'armée française, 61, kecmen ala FLN, kecmen ala FLN, aql-aɣ iḥḍer-d 62, ah, lmujahidin, wigi, d igad yesɛan l'ambition, ou plutôt l'ambition, prendre les responsabilités, wigi d igad iḥercen. Tiḥerci ur nesɛi ara lfayda i la population, i le peuple. Ihi a Leqbayel, a Tiqbayliyin, lkuraj-agi yella ɣef mertayen. Yella lkuraj ɣef lḥeqq. Yella lkuraj belli ad yeffer yiwen iman-is, ala nekk ur ttikiɣ ara, arma yecreq-d yiṭij, yelha lḥal ad d-iffeɣ. Ma yekkat ugeffur, neɣ rreɛwed, ça tonne, ad yekcem s adaynin. Mačči deg tɣerɣert kan ad d-ndent tagurt ad qqiment. Llan igad ikecmen s adaynin, yeffer deg udaynin. D acu ara d-nini alors? Ḥsen Valenciennes, d acu ara d-yini? Nekki sliɣ s yergazen am wigi yemmuten. Ad sen-tiriɣ chapeau. Igad, irgazen yerna deg teswiɛt-nni sɛan 28 sna, 30 ans, 32 ans, arma d 40 deg leɛmur-nsen. Llan xeddmen deg tmurt n Fransa, deg Grenoble, deg Marseille, deg Lyon, deg Paris, deg Dunkerque, deg Valenciennes. Amek i xeddmen? Widak-nni mi qqaren imeɣnasen, igad yesɛan tiddukla n lkuraj. Wwin-d lkunt-nsen deg lewzin, kecmen ar tmurt, ulin direct ar udrar. Ar udrar belli ad nnaɣen d Fransa. Mmuten, fkan idammen-nsen. Attan tiddukla lkuraj. I tura, même d lfuṭu ad xedmen yid-k lfuṭu, xaṭer tesɛiḍ tagi uqerru-k, ad regglen leɛbad muc ad tt-id-ẓren. Yeɛǧben azekka ad k-d-yini nekki awa, nekki aya, nekki aya. Neɣ yiḍurren daymen, widak-nni d-iqqaren akkenni, aql-i d amilitant, d ameɣnas n tsertit, mi d lmuḥal ad k-d-yini anta lǧiha. Ini-d d ameɣnas n FLN, ini-d d ameɣnas n RND, ini-d d ameɣnas ar Karim Tabbou, ini-d d ameɣnas ar Louisa Ḥennun, ini-d d ameɣnas ar l'association RAJ, RAJ-nni, yeɛni kan, yeɛni, ini-d d ameɣnas din, aql-i d ameɣnas din, belli ad ifak fell-aɣ, waca ilaq, annar ilaq ad yizdig. Annar, imi ara srewsen annar, umbeɛd ad ddmen tuzzal, ad ferqen alim d lḥebb. Ad ifreq walim d lḥebb. Ihi akkagi, a Leqbayel ilaq ad neẓret, yal Aqbayli ilaq ad t-nẓer anda yella. Ini-d, même deg tudrin, deg taddart, deg Ulma ur neẓri wara tura, acḥal i yellan deg Lmak, acḥal i yellan deg Lafalan, acḥal i yellan deg l'RND, acḥal i yellan deg l'FFS, acḥal i yellan deg l'RCD, deg taddart, deg Ulma. Yerna tudrin kamel akkagi. Ilaq ad d-banen, yak zedɣeɣ yiwet taddart, nekk i yewweḍ ɣer Welma-inu, acḥal ibanen, yessen-iyi tout de suite. Nniɣ-t-id asmi lliɣ deg l'FFS, ayen d imi d baba yenɛel-iyi-d acḥal iberdan, ad t-yerḥem Rebbi, imi kecmeɣ ɣer l'FFS, les années 80, yeɣli-d fell-i, kečč i d axabit, yenna-yi-d kečč i d axabit. Acuɣer a baba lliɣ d axabit? Yenna-k d acu i k-yewwin ad tewteḍ deg tmurt-ik. Aql-ik tkecmeḍ d wid nniḍen d l'FFS. Tagi, les années, au début les années 80. Tafamilt-iw akken ma tella, Lit Ɛelba, deg taddart n Welma, Ḥsen nnan-as d axabit. Iruḥ ibeddel tamurt, ibeddel, ikcem l'FFS. Taddart kamel, ɛban akk, ur sen-ffireɣ ara. Nniɣ-as a baba wagi, i d wi lliɣ akkagi, d Leqbayel am nekk i d irgazen, d aparti, non, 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 yugi ad yenna akk, kada wa kada, aql-ik d axabit.